Tameidiau o Ymchwil TAR gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching. Helo, Sionet Dafydd dwi, a dwi'n uwchdarlithydd ar y cwrs TAR Cynradd ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Ac un o'r myfyrwyr sydd ar y cwrs eleni ydy Mae Nia Davies. A dwi'n falch iawn o ddweud bod Nia wedi cytuno bore yma i siarad gyda fi am ei aseiniad cyntaf, sef aseiniad ble roedd gofyn iddi hi wneud dipyn o waith darllen llenyddiaeth ymchwil, llenyddiaeth academaidd, llenyddiaeth broffesiynol a'r bwnc penodol. Felly, diolch yn fawr i ti Nia am gytuno i wneud y sgwrs hon. I ddechrau, alli di ddeud wrthon ni beth oedd dy ffocws di? Gallai bod da, dysgu cyfunol oedd y ffocws. Dyna'r pwnc gath roi ni gan yr ysgol arweiniol. A felly, pwnc cyffroes iawn, pwnc llosg ar y pryd ac yn dal i fod, ond hefyd yn bwnc eang iawn. A felly, y dysgu cyfunol oedd y thema roddwyd i ti gan yr ysgol, oherwydd yn amlwg roedd hwnna'n ffocws gan yr ysgol. Sut est ti ati wedyn i benderfynu ar yr union ffocws i dy ymchwil di? Wel, fel o'n i'n gweud, oedd e'n bwnc eang iawn. A felly, y cam cyntaf o'n rhannu fel myfyrwyr oedd i gyfarfod gyda'r ysgol arweiniol. Ac i ddeall yn well gyda nhw, i cael cyfle i holi cwestiynau am beth oedd eu blaenoriaethau nhw wrth symud ymlaen. Yn amlwg, o'n i newydd ddod allan o'r cyfnod clo cyntaf, a profiad cyntaf yr ysgol o ddysgu cyfunol, a ddysgu o bell. A wedyn, o'n i'n awyddus iawn i wybod sut brofiad oedd hwnnw wedi bod iddyn nhw y tro cyntaf, beth o'n nhw wedi gweld oedd yr anawsterau, beth o'n nhw'n blaenoriaethu wrth symud mlaen, gan gofio wrth gwrs bod ni dal o dan gysgod y pandemig. O'n i ddim yn gwybod ar y pryd, ond yng nghanol yr ymchwil yma, fe aethon ni mewn i gyfnod clo arall hefyd. Felly oedd e'n berthnasol iawn. Ond o siarad gyda'r ysgol, o'n nhw'n sôn bod datblygu llythrennedd a rhifedd yn bwysig iddyn nhw, wrth ddysgu'n cyfunol, bod hwnna yn flaenoriaeth mawr iddyn nhw. Yn enwedig llyfaredd, oherwydd wrth gwrs ysgol cyfrwng Gymraeg, ond bod ganran llai, rhyw 28% o blant yn yr ysgol oedd yn dod o deuluoedd oedd yn siarad Cymraeg yn y cartre. Felly oedd yr pryder yma fel petai ynglyn â llyfaredd a'r diffyg cyfle i rai o'r blant i ymarfer i Cymraeg adre. Hefyd oedd nhw â diddordeb edrych ar yr offer digidol oedd ar gael. Yr ochr hyn o rhoi arweiniad i rieni hefyd. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd nhw'n awyddus i edrych arno, a gweld wrth gwrs bod yr rôl rieni wrth ddysgu'n gyfunol a'r arweiniad o'n nhw'n gallu rhoi i rieni. Oedd pwysigrwydd lles yn amlwg hefyd, nid dim ond i'r disgyblion ond hefyd i staff. Felly, o siarad gyda'r ysgol, o'n i'n dechrau deall beth oedd hyd a lled y peth. O'n ran i wedyn, o ddeall hyn, nes i benderfynu'n weddol fi'n meddwl, bod fi moyn ffocysu ar llythrennedd. Oedd e'n rhywbeth oedd gyda fi diddordeb yno, oedd yn ngradd gyntaf i yng Nghymraeg a Saesneg. Felly oedd dy fi'r diddordeb yna hefyd. Ond hefyd o'n i'n gweld bod hwnna dal yn faes weddol eang hefyd. Felly, o'n i'n trial meddwl wedyn beth oedd yn mhrofiad i. Wel, ym mhrofiad i o ddysgu cyfunol hyd at hynny oedd fel rhiant a wedi cael y profiad hyn o ddysgu o adre gyda'n fab yn hunan. A fi'n cofio pan o'n i yn meddwl am beth i llythrennedd, a un o'r pethau nes i ddarllen pan o'n i yng nghanol y cyfnod clo cyntaf ac yn dysgu o adre gyda'n fab i, oedd rhywun yn rhoi'r cyngor os ych chi yn gwneud un peth gyda'ch plant yn yr adeg yma, yn yr adeg dysgu o adre, yw darllenwch gyda nhw. A oedd hwnna felly wedi taro nod tymed bach gyda fi, o'n i'n cofio am hwnna. Ond hefyd Sioned, oedd y ddarlith o'n i wedi cael yn y brifysgol, ar ddechrau'r cwrs oedd yn sôn tymed bach am ddarllen yr Pleser, a o'n i ddim yn gwybod dim byd am hyn cyn hynny. Ond felly, doedd rhywbeth fan hyn yn dechrau taro cloch, fel o'n i'n gweud, a meddwl, oce, oes na rhywbeth fan hyn gyda llythrennedd, gallai ffocysu arno.
Oedd hwnna'n ddiddorol iawn, wyt ti'n sôn ynglyn â sut wyt ti wedi mireinio mewn gwirionedd y ffocws. Achos dyna'r peth gyda ymchwil, yn dyfa, mae rhaid cael ffocws eitha cil, mwyn gallu bod yn fanwl ac yn benodol wrth edrych mewn i rhywbeth. A felly, mae'n amlwg wyt ti wedi cael y dysgu gyfunol yma, ond diolch am ddangos i ni'r trywydd ysdi ar ei hyddo fe mwyn dod at y ffocws penodol yna. Falle, be byddwn ni eisiau gwybod wedyn, oedd pa mor anodd oedd hi felly ar ôl cael ffocws eitha pendant i ddod o hyd i lenyddiaeth briodol? Fi'n meddwl gyda dechrau dod o hyd i lenyddiaeth, oedd yna sesiynau da gath i roi na gath i cynnal gan staff llyfyrgell y brifysgol. Felly oedd hwnna'n dangos i ni yn ymarferol sut i fynd ati i chwilio am y llenyddiaeth a'i ddefnyddio yr adnoddau ar-lein oedd gan y brifysgol. A felly, fi'n meddwl, dechrau mynd ati, y cam cyntaf oedd meddwl, reit, beth i fi eisiau cael mas o hwn. Cam allweddol iawn oedd penderfynu ar teitl ar gyfer yr aseiniad. A wedyn oedd hwnna'n galluogi chi i wybod yn gwmws ar ba drywydd o'ch chi eisiau mynd arno fe. Oedd darllen yn eang, o'n i'n gwybod bod angen i fi wybod mwy am ddysgu cyfunol, felly oedd hwnna'n un trywydd, a wedyn ffocysu mwy ar darllen pleser a ffindo mas mwy am hwnnw wedyn. Oedd e'n anodd i wybod lle i ddechrau. Ond unwaith, yna beth oedd yn rhyfedd fi'n credu, unwaith o'ch chi yn dod o hyd i'r darnau yma, o'ch chi yn dechrau gweld faint o wybodaeth oedd allan yna. A wedyn, o fynd o ddim yn gwybod falle le i ddechrau, oedd siwrd gymaint o bethau gyda chi, a fi'n credu nes i ddarllen falle i fyny at rhyw 30 o wahanol erthyglau, penodau mewn llyfrau, arolygon ac yn y blaen. A felly, o'ch chi yn gallu mynd lawr falle ambell i dwll gwningen neu dod i ambell i dead end. So oedd e'n cymryd lot o waith, darllen yn eang iawn, cyn bod chi'n penderfynu ffocysu yn fanwl wedyn. A mynd ati i benderfynu pa rai o'r darnau mae chi wedi darllen sydd yn mynd i ddod rhan o'ch aseiniad chi a o'ch gwaith ymchwil chi. Felly, diolch Nia. Felly, ar ôl i ti ddarllen yr holl lenyddiaeth yma, oedd angen i ti wedyn ddethol 6 yn unig. Sut est ti ati, neu beth oedd y 6 nes ti ddethol, beth oedd yr rhesymeg am y 6 yma? Fi'n meddwl, o'n i eisiau cael trawstoriad, o'n i eisiau rhywbeth oedd yn adlewyrchu trawstoriad o ran zoomo mas fi'n credu yn gynta i edrych ar y darlun rhyngwladol. A beth oedd wedi digwydd adeg Covid, oedd hwn yn rhywbeth allweddol dwi'n meddwl. A o'n i ddim yn siŵr i ddechrau a oedd yna mynd i fod lawer o wybodaeth ar y pwnc. Ond wrth gwrs mi oedd yna. A wedyn i ddechrau, nes i benderfynu y ffynhonnell gyntaf oedd adroddiad gan yr OECD, sef y sefydliad ar gyfer cydweithrediad a datblygiad economaidd. Adroddiad oedden nhw wedi cyhoeddi yn fuan iawn ar ôl i'r pandemig gychwyn, i fod yn onest. Fel byddech chi'n disgwyl gan yr OECD, oedd e'n arolwg trylwyr a chynhwysfawr, a nhw wedi dadansoddi ymatebion gan athrawon a swyddogion o'r byd addysg mewn 59 gwlad gwahanol. A oedd y ffaith bod hwn yr arolwg yma wedi digwydd tra bod y pandemig yn ei anterth, ym mis Ebrill 2020 yn apelio yn fawr iawn i fi. O'n i'n awyddus i weld pa fath o argymellion oedd yn cael eu cynnig gan yr arbenigwyr yma ynglyn â sut oedd ymateb ac addasu i'r heriau yma yn sgil Covid. Roedd y prif gysgliadau fi'n credu fan hyn yn amlygu'r ffaith bod yna wahaniaeth mawr yn y mynediad oedd gan deuluodd at dechnoleg. Ond yr argymelliad wnaeth taro fi fwyaf fi'n meddwl ynglyn â hyn oedd bod nhw'n dweud bod angen mireinio'r arferion newydd yma o ddysgu. Felly doedd hwn ddim yn rhywbeth oedd yn fel rhyw fath o flash in the pan. Oedd hwn yn rhywbeth, hyd yn oed ar ôl y pandemig i glirio, bod e'n rhywbeth oedd yn mynd i aros gyda ni. A oedd hwnna wedyn yn cyfeirio nôl at yr ysgol a beth o'n nhw wedi gofyn i ni edrych arno, sef sut bydde dysgu cyfunol yn esblygu o hyn allan. Nawr, oedd gyda ni yng Nghymru platfform hwb, felly oedd gyda ni'r dechnoleg fyna.
y dechnoleg mae'r OECD yn cyfeirio at oedd mor allweddol. Felly oedd y platfform yma gyda ni. Felly sut o'n i'n mynd i allu adeiladu ar hwn a gwneud y defnydd mwyaf o hwn, oedd hwnna yn gwestiwn oedd yn berthnasol. Ond oedd yr adroddiad hefyd oedd wedi cael ei selio ar olwg o athrawon, a oedd hwn yn bwysig hefyd, a eu teimladau nhw am beth oedd wedi gweithio'n dda iddyn nhw, gyda strategaethau newydd mae wedi cael eu rhoi mewn lle, ond hefyd y pethau o'n nhw'n teimlo o ddim wedi gweithio mor dda, pethau oedd yn heriol am ddysgu cyfunol. A dyma nhw'n cyfeirio'r argymhellion nhw oedd bod angen rhoi pwyslais mawr ar hybu iechyd a lles, a bod angen meithrin y diwylliant yma o ddysgu annibynnol hefyd, achos bod y cyfnod clo wedi codi ymwybyddiaeth o waith athrawon ac ysgolion. Ond nhw hefyd yn gweld bod yn gyfle i hel cefnogaeth teuluoedd a chymunedau, felly bod hi'n adeg da iawn i fynd ar ôl hwnna. Y gefnogaeth mae gan rhieni a teuluoedd, a eto oedd hwn yn rhywbeth oedd yr ysgol arweiniol wedi cyfeirio ato. Wel, Nia, mae hwn yn swnio fel adroddiad campus wedyn, fod yn fel adroddiad fel sail cyntaf i ganolbwyntio arno fe, dyw e? Hwn yn rhoi'r cefndir ehangach i ti. Ble ys ti'n dilyn yr adroddiad yma? Ie, felly oedd hwnna'n rhoi'r cefndir i fi ar sail rili i'r gwaith pellach. Wedyn, wrth gwrs, yr ail ffynhonnell oedd hwn yn bwysig iawn oedd i ddeall mwy am addysgeg darllen Pleser, sef y ffocws o'n i wedi penderfynu mynd ar ôl. Felly, oedd hwn yn lyfr oedd wedi cael ei gyhoeddi gan Pleser Cremyn nôl yn 2014. Lot fawr o waith ymchwil wedi cael ei wneud yn y maes yma, ond yn y diwedd nes i benderfynu cynnwys y llyfr yma achos bod e'n seiliedig ar y gwaith trwyadl mae Cremyn wedi wneud yn y maes ac yn defnyddio tystiolaeth yn seiliedig ar ei ymchwil hi. Mae'n ymchwilydd ac yn awdur toreithog ac yn un o'r arbenigwyr mwyaf adnabyddus yn y maes. Felly dyna paham o'n i'n awyddus i ddefnyddio hwn yn rhan o'n ymchwil i. O'n i'n gweld bod ei gwaith i eisos wedi cael dylanwad ar y cwricwlwm cenedlaethol yn Lloegr, a wedyn o'n i moyn gweld sut oedd hwn yn ffito gyda y cwricwlwm newydd i Gymru ac egwyddorion a dibenion y cwricwlwm newydd wrth gwrs, achos oedd hwn eto yn rhywbeth perthnasol iawn. O'n nhw yn y llyfr, mae Cremyn a rhai o'i chydweithwyr yn sôn am yr ymchwil maen nhw wedi wneud a'i dadansoddiad nhw o'r ymchwil hynna ynglyn â arferion darllen athrawon a beth maen nhw'n galw'n teachers as readers. Sef y mwyaf mae athrawon yn gwybod am lenyddiaeth plant, y mwyaf mae'r brwdfrydedd yma yn cael ei drosglwyddo i ddysgwyr. A maen nhw'n amlygu'r berthynas rhwng mwynhad o ddarllen a chyrhaeddiad academaidd sydd wedyn yn effeithio'r lwyddiant ehangach ac yn codi safonau addysgol trwyddi draw. A roedd hyn yn arwyddocaol hefyd oherwydd y ffocws o gyda fi ar hybu llythrennedd. Ond nhw hefyd oedd hwn yn ddiddorol iawn o'n i'n teimlo, nhw'n mynd i rafel gyda cymhelliant cynhenid, yr intrinsic motivation yma. A fel rhiant oedd wedi bod yn dysgu o adre, o'n i'n gwybod bod y cymhelliant yma yn bwysig iawn i rieni ac i athrawon, mynd nôl at adroddiad yr OECD, ond nhw wedi sôn am y ffaith bod cymhelliant yn gallu bod yn heriol ymysg plant, ond oedd Cremyn yn dangos tystiolaeth bod darllen Pleser yn cynyddu cymhelliant cynhenid plant wrth ddarllen. A hefyd yr elfen yma o gydweithredu i deimlo yn rhan o dîm, o gymuned, bod hwnna'n bwysig, a bod plant y mwyaf o'r cydweithredu yma, rhyngweithio yma sy'n digwydd, y mwyaf maen nhw yn mynd i fwynhau y profiad o ddysgu cyfunol. Felly o'n i'n dechrau gweld bod hwn yn cydblethu a bod e'n mynd i'r afel a rai o'r heriau dysgu cyfunol. Felly oedd hwn yn ddarn pwysig iawn i fi ac o feddwl, dwi ar y trywydd cywir fan hyn a bod yna rhywbeth fan hyn i'r ysgol i gallu adeiladu arno o bosib. Fi'n credu mae'r gair pwysig fyna Nia yw cydblethu, yn dy fe, wyt ti'n sôn am y cydblethu oedd yn digwydd yn dy feddwl di wrth drafod adroddiad yr OECD a hefyd Cremyn. Felly,
mewn gwirionedd, achos oedd hwnnw wrth gwrs wedi cael ei gyhoeddi yn bell cyn y pandemig, yn dod ewn bod ti'n eisoes yn gweld sut oedd y gyd-berthynas yn gweithio. Ble ys ti wedi hynny? Beth oedd y trydydd darn academaidd neu darn o lenyddiaeth nes ti edrych arno fe? Ie, felly edrych nawr o'n i'n teimlo bod angen, o'n i wedi cael y sylfaen, o'n i'n gwybod lot mwy am ddarllen yr pleser erbyn hyn, ond o'n i dal eisiau gwybod mwy am ddysgu cyfunol. Felly dyma fe'n, oedd lot o bendroni ynglyn â ddylwn ni, neu beth ddylwn ni gynnwys fan hyn, os siwd gymaint o wahanol lenyddiaeth a erthygle ar y pwnc yma. Penderfynais i fynd gyda adroddiad o China, Cai a Wang, a 6-step online teaching method based on protocol-guided learning during the COVID-19 epidemic. Nawr, oedd y teitl yn long ceg, ond oedd e mor ddiddorol oherwydd oedd hwn yn achos astudiaeth achos gyfredol oedd wedi cael ei gyhoeddi yn anterth yn y pandemig. Wrth gwrs, y pandemig wedi dechrau yn China, ond nhw ar ei blaen hi yn hyn o beth yn yr ysgolion fan yna, a wedi bod yn ymchwilio a rhoi yr strategaethau yma ar waith. Ddim yn strategaethau newydd, dim ond bod nhw yn rhywbeth nawr, falle oedd yn digwydd mewn ysgolion lle yn y gorffennol, ond nhw'n digwydd falle yn addysg uwch, ond bod hwn nawr yn digwydd mewn ysgolion cynradd ac uwchradd. A oedd e mor ddiddorol i ddeall beth oedd y profiad wedi bod yn China, beth o'n nhw wedi dysgu o hyn, beth oedd y camau, yr protocol o'n nhw wedi rhoi mewn lle yn rhai o'i ysgolion nhw, a beth oedd gyda ni i ddysgu yng Nghymru ynglyn â hyn. Ond nhw'n tynnu sylw hefyd at wendidau'r model, bod na ddiffyg mynediad at dechnoleg yn gallu amharu ar y protocol yma, a diffyg cysylltedd hefyd, rhywbeth wrth gwrs i ni'n gyfarwydd yn y gorllewin, ngwledydd y gorllewin hefyd. Ond o'n nhw yn rhybuddio hefyd am yr effaith oedd paratoi yr holl ddeunydd ar-lein yma yn cael arlwyth gwaith athrawon. A oedd hwnna falle'n rhywbeth wrth i ni fynd mewn i'r ail gyfnod clo, nath ddod i'r amlwg hefyd yng Nghymru. Felly, o'n nhw hefyd yn rhagdybio falle bod angen cefnogaeth deuluol ar blant oed cynradd yn enwedig wrth ymwneud â'r dull dysgu cyfunol. Ond hwn oedd hwn yn amlygu fi, un o'r dyfyniadau fi'n credu nes i bigo allan o'r holl ymchwil nes i oedd ynglyn â dysgu cyfunol, and simultaneously it is disruptive and empowering. A fi'n credu oedd yr ymchwilwyr yma o China, Cai a Wang, wedi llwyddo i ddangos yn ei astudiaeth achos nhw bod yr ochr, bod yna bethau da gyda dysgu cyfunol, ond bod angen bod yn wyliadwrus hefyd o rai o'r heriau yma. Felly, mae'n ddiddorol cael y persbectif rhyngwladol yna yn dwi o ddarllen, bod cyfundrefn addysg yn wahanol iawn mewn gwledydd eraill, ni'n gallu dysgu oddi wrth yn gilydd. Felly, ble ys ti wedyn am y pedwerydd darn o lenyddiaeth? Iawn, y pedwerydd darn o lenyddiaeth, troies i at y National Literacy Trust, adroddiad o'r enw Children and Young People's Reading in 2020, Before and During Lockdown. O'n i'n awyddus i weld a oedd unrhyw ymchwil yn bodoli am effaith y cyfnod clo yn benodol ar arferion darllen plant a phobl ifanc. Felly, nawr ffocysu mewn yn benodol ar ddarllen. A o'n i mor gyffroes i ddod o hyd i'r adroddiad yma wrth gwrs, achos oedd e'n gyfle unigryw i gymharu a chyferbynnu arferion darllen cyn ac yn ystod y cyfnod clo. Nawr, mae'r NLT, y National Literary Trust, yn awdurdod blaenllaw yn y maes llythrennedd yn y Deyrnas Unedig. A bob blwyddyn maen nhw'n cyhoeddi canlyniadau i arolwg nhw am arferion darllen, ysgrifennu a llyfaredd plant. Ond beth oedd mor ddiddorol am byti hwn llynedd wrth gwrs yw bod yr arolwg yma wedi cael cwta wythnos ar ôl i ysgolion fynd mewn i'r gyfnod clo cyntaf yma. Ac wrth gwrs beth wnaethon nhw benderfynu wneud wedyn oedd dilyn i fyny ar hwn a chreu ail arolwg ar ôl yn ystod y cyfnod clo wedyn, a wedyn o'n nhw'n gallu cymharu data rhwng y ddau gyfnod. Wnaethon nhw ffindo mas bod cynnydd yn y nifer oedd yn adrodd o blant oedd yn adrodd bod nhw'n mwynhau darllen yn fawr neu'n mwynhau eitha tipyn. Felly, beth oedd yn bwysig wedyn o ran yn ymchwilio oedd i ddeall pam yn ystod y cyfnod clo
bod bobl yn adrodd bod nhw'n mwynhau darllen yn fwy. A felly, y rheswm o'n nhw'n nodi amlaf, oedd hyn mor ddiddorol, oedd fod mwy o amser gyda plant. A hefyd o'n nhw'n nodi bod cefnogaeth, riant neu aelod o'r teulu wedi cael effaith positif ar eu ymarferion darllen nhw hefyd. Oedd plant eraill wedi nodi bod nhw'n gweld eisiau help athro ar elfen o ddysgu cymdeithasol chi'n cael mewn dysgu mewn dosbarth neu darllen yn y dosbarth. Ond oedd hwn eto, fel o'n i'n gweud, yn cydblethu, oedd hwn yn hala fi feddwl am darllen peleser a sut oedd hwn yn gallu helpu rhoi mwy o amser i blant i ddarllen. Rôl yr athro fel hwylusydd hefyd, achos oedd y plant yn sôn bod nhw wedi mwynhau darganfod mwy o wahanol mathau o lyfrau yn ystod y cyfnod clo, fod ddim y constraints mae falle gyda nhw. Felly mae hwn yn canu cloch pan ni'n meddwl am darllen pleser. Oedd hwn yn cydseinio oherwydd beth oedd Cremyn yn dweud am bwysigrwydd gwybodaeth athrawon o lenyddiaeth plant a i rhannu argymhellion eang gyda nhw, dod i ddeall i diddordebau nhw. Felly oedd hwn yn dangos bod plant wedi mwynhau darllen, ond nhw'n hoffi cael y gefnogaeth yma gan eu teuluoedd, ond falle yn gweld isau mewnbwn gan athro. Mae'n ddiddorol iawn ni a bod ti'n sôn am rhywbeth sydd yn amserol ac ymchwil cyfredol sy'n gyfoes. Mae mor bwysig yn diwedd bod ni yn ymgysylltu gyda llenyddiaeth sydd yn cael ei gyhoeddi nawr am beth sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Felly, beth wedyn beth am y 5 darn o lenyddiaeth nes ti ffocysu arno fe? Felly mynd nôl eto fan hyn at yr elfen o rieni a sut maen nhw yn gallu helpu a sut mae ysgolion yn gallu helpu trwy ymgysylltu gyda rhieni. Felly, darn gan Myrga a Matroni, gyhoeddwyd yn 2018, Empowering Parents to Encourage Children to Read Beyond the Early Years. A oedd hwn yn dod o journal Reading Teacher. Ac eto hwn yn ddiddorol iawn ac yn dod yn dipyn o sioc i fod yn onest. Un o'r pethau maen nhw'n argymell yn y darn yma yw bod rhieni yn parhau i ddarllen argoedd gyda'i plant ymhell tu hwnt yr adeg pan ni'n teimlo falle pan mae plant yn dechrau dysgu i ddarllen yn annibynnol, mae rhieni yn tueddu i stopio ddarllen gyda'i plant. Ond y tystiolaeth maen nhw'n casglu fan hyn yn dweud bod plant wirioneddol yn mwynhau y profiad o barhau i ddarllen gyda'i rhieni, hyd yn oed os ydyn nhw'n gallu darllen eu hunain. A felly oedd hwn yn allweddol iawn, dwi'n meddwl eto, wrth feddwl am darllen pleser, darllen argoedd, bod e'n rhywbeth mae rhieni'n gallu wneud, mae'n gallu digwydd yn yr ysgol hefyd, wrth gwrs, ond bod ymgysylltu gyda rhieni yn bwysig iawn. A mae hyn mor bwysig, wrth gwrs, yn ystod y cyfnod clo, pan mae dysgu yn digwydd yn gyfunol, ynddo fe? Felly mae'n clymu nôl gyda ffocws yr ysgol unwaith eto, ynddo fe? Felly, yr ola, diddordeb gen i pam bod ti wedi mynd am bapur yn benodol yn ymwneud â'r Alban fel y 6 darn o lenyddiaeth i dy waith? Y 6 darn oedd Evaluation of the First Minister's Reading Challenge, felly gan y Scottish Book Trust, nath gyhoeddi'r adroddiad yma yn 2018. Oedd hwn yn rhywbeth o'n i'n awyddus iawn i edrych mewn i oherwydd yr ongl Gaeleg wrth gwrs. A rhaglen yw hon yn yr Alban sydd yn hybu diwylliant o ddarllen mewn ysgolion, mae'n gwneud lot o waith, yn creu adnoddau ac yn meithrin cariad at ddarllen. A ni'n awyddus iawn i weld a oedd rhywbeth fan hyn ynglyn â'r iaith Gaeleg a darganfod yn wir bod yna, a felly bod hwn eto yn o ddefnydd i'r ysgol wrth gwrs. Oedd e'n cynnig mewnolediad am yr iaith, a o'n nhw'n dangos bod oedd yna ddarn penodol yn sôn am ba mor bwysig oedd e i blant weld llenyddiaeth Gaeleg ochr yn ochr â llenyddiaeth Saesneg. Oedd rhai disgyblion oedd yn dysgu trwy gyfrwng y Gaeleg wedi nodi bod eu ysgrifennu nhw wedi gwella gan bod eu athrawon nhw'n hybu'r her darllen yma ac yn cydnabod bod darllen mwy yn helpu i ehangu eu geirfa nhw a sillafu nhw ac yn y blaen. A'n dangos bod cyrhaeddiad plant oedd yn dysgu trwy gyfrwng y Gaeleg yn cael ei gefnogi gan yr her yma. A wrth gwrs oedd hwn yn rhywbeth oedd yr ysgol wedi gofyn i ni edrych arno, sef sut i hybu a chefnogi plant oedd yn dod o deuluoedd di-Gymraeg falle.
Felly, oedd y dystiolaeth fan hyn yn yr adroddiad yma oedd yn berthnasol iawn yng nghyd-destun Darllen Pleser ac yng nghyd-destun anghenion yr ysgol hefyd wrth symud ymlaen. Wel, Nia, ti wedi cyfeirio sawl tro wrth drafod y 6 erthygl yma sut oedd hyn yn berthnasol i'r ysgol. Felly, rho rhyw syniad i ni o'r argymhellion felly oedd gen i ti i fynd nôl at yr ysgol gan rannu dy ganfyddiadau, dy gasgliadau o'r lenyddiaeth yma. Beth yn union oedd dy argymhellion di i'r ysgol ar sail yr ymchwil? Wel, o'n i'n teimlo o ran yr holl ymchwil a'r casgliadau o'n i'n gallu dod a gweld sut oedd hwn yn cydblethu. O'n i'n awyddus i rannu gyda'r ysgol bod hwn yn rhywbeth oedd e wir yn werth ystyried cyflwyno. Falle mewn camau bach i ddechrau, ond bod y buddion, nid dim ond, ond bod e'n ateb i gofynion nhw o ran y buddion gwybyddol ac academaidd wrth gwrs, ond hefyd yr elfen gymdeithasol, yr elfen yma o wella lles hefyd, nid dim ond plant a phobl ifanc, ond athrawon hefyd. Oedd yna dystiolaeth bod popeth o'n i'n gadw adrodd nôl yn dod o dystiolaeth ac o ymchwil. Bod yna cynnig cyfleoedd i ymgysylltu gyda'r rhieni, a hwn yn hollol bwysig hefyd, y peth yma o gymhelliant, beth maen nhw'n sôn am the will and the skill, sef y fwyaf mae plant yn mwynhau darllen, wedyn fwyaf bydd hwnna'n effeithio ar eu gallu nhw, nid jyst o ran llythrennedd, ond hefyd ar draws y cwricwlwm. Felly y cymdeithasu, yr annibyniaeth hefyd, pethau oedd rhannau o'r ymchwil yn dangos i fi oedd yn heriol am ddysgu cyfunol, ond i'n teimlo bod Darllen Pleser yn gallu mynd i'r afael ar rhai o'r heriau yma. A felly dyna beth o'n i'n mynd nôl i'r ysgol a rhai o'r pethau, yr cyngor falle oedd wedi dod o'r ymchwil a sut bydde fe'n yn ddefnyddiol iddyn nhw fel ysgol yn symud mlaen. Cytuno'n llwyr. Felly, beth amdano ti nawr yn broffesiynol ac yn bersonol fel athrawes? Sut mae hyn i gyd wedi dylanwadu arna ti o safbwynt sut wyt ti'n symud ymlaen yn dy ddatblygiad proffesiynol? Fi credu bod e wedi dangos i fi pa mor bwysig mae ymchwil. Mae'n lot o waith caled yn yr achos yma, lot o waith, ond pa mor fuddiol yw'r gwaith yna yn y pen draw. A'r dylanwad mae fe'n cael ar athroniaeth chi wrth symud mlaen, am y pethau gallwch chi trio hefyd, y pethau ymarferol gallwch chi drio yn y dosbarth, a jyst pa mor bwysig mae fe i ddarllen yn eang, a hefyd i drealu'r pethau yma unwaith i chi wedi wneud yr ymchwil, bod yna gyfle i weithredu ar hynny wedyn. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti, Nia. A pob hwyl i ti nawr gyda ail aseiniad bydd angen i ti wneud yn ystod y flwyddyn, a wy'n edrych ymlaen eto i gael darllen hwnnw yn ei dro. Diolch yn fawr iawn i ti am dy amser heddiw yma bore yma, Nia. Pob hwyl. Diolch. Mae Tameidiau o Ymchwil TAR gan y tîm y tu ôl Tom Talk Teaching ac yn cael ei gyflwyno'r wythnos hon gan Mae Nia Davies. Mae'n arddangos yr ymchwil gorau gan athrawon dan hyfforddiant o Badneriaeth Caerdydd ar gyfer addysg gychwynnol i athrawon. Diolch yn fawr iawn i Nia Davies am rannu eich ymchwil gyda ni heddiw. Mae gwaith celf y porlediad wedi ei ddarlunio gan Beth Blanford a'r gerddoriaeth wedi ei threfnu gan Cameron Stewart. Byddwn nôl o'r wythnos nesaf y phenod arferol a bydd ein porlediad Tameidiau o ymchwil nôl yn fuan.